ស្ដាប់បន្តទៅសិក្សាបន្តនៅក្នុងព្រះវិធម្មទាំងនៅតកតនឹងអយតនៈនឹងដែរអយតនៈវិភាំងតែគណៈកុនចាស់សេសួរមុនហ្នឹងគឺអត់តែសេថែមទៀតទេណាសេថែមទៀតតែគឺបែនៃហ្នឹងនៃត្រង់អលោកសួរមហាកុសលនិងមហាកិយាណាកូនចាស់ចង់ច្បាស់ក្នុងព្រះវិធម្មខាងដើមហើយគម្ពីរព្រះវិធម្មនឹងឈ្មោះណែបរមត្ថៈណែនឹងនៅក្នុង website ក៏មានដែរណែអវិធម្មតៈវិភាវិនិដីកានឹងលោកអធិប្បាយអត់ណាស់ណាស់អត់ទៅពីរោះមើលអានមួយមួយណាស់លោកអធិប្បាយពីមហាកុសលមហាកិយា8ដួង8ដួងហ្នឹងមិនបានខុសគ្នាធ្វើកិច្ចផ្សេងគ្នាណាស់ព្រោះមហាកុសលជាទូកម្មដល់មហាវិបាកណែអត់មានជាតួកម្មវាជាវិបាកអញ្ចឹងវាអត់វាជាធោដែលมันអាចសម្រាប់ជាកិច្ចអីទៅវាធ្វើកិច្ចបដិសន្ធិអីចឹងទៅដល់មហាកិយានេះណែมันមែនជាចិត្តរបស់ពុទ្ធជនទេជាលោកិយចិត្តមែនប៉ុន្តែมันកើតក្នុងពុទ្ធជនទេអញ្ចឹងណែយ៉ាងពេលដល់កើតក្នុងព្រះអរិយបុគ្គលណាមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមដូចជាព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងធម៌គឺមិនមែនដោយមហាកុសលចិត្តទេហើយក៏មិនមែនដោយមហាវិបាកចិត្តដែរគឺដោយមហាកិរិយាញាណសម្បយុត្តិចិត្តអង្គត្រាស់សម្ដែងណាប៉ុន្តែដែលហៅថាកិរិយានេះគឺការកើតឡើងនៃចិត្តប៉ុន្តែមិនសម្រេចឲ្យមានវិបាកសូម្បីក្នុងបដិសន្ធិកាឬប្រវត្តិកាអីទេនឹងដែលឈ្មោះថាណាកិរិយាចិត្តនឹងវាផ្សេងពីមហាកុសលតែមហាកុសលវាធ្វើកិច្ចចវរនឹងណាដែរប៉ុន្តែញ៉ាំងវិបាកឲ្យកើតឡើងណាវិបាកតែទួចក៏កើតឡើងបានដែរឲ្យតែមហាកុសលចិត្តនឹងកើតឡើងគឺត្រូវតែមានវិបាកណាបើមិនមែនជាវិបាកនាំឲ្យបដិសន្ធិក៏វិបាកព្រឹត្តទៅក្នុងប្រវត្តិកាលហើយចំពោះកិរិយាចិត្តគឺចំពោះតែព្រះណាអរហន្តណាព្រះកេណាស្រោបដែលលោកមានកិរិយាចិត្តនឹងធ្វើកិច្ចការងារដូចជាព្រះទុព្វមលបុត្រលោកចៃសេនាសនៈដល់ព្រះវិខសង្ឃព្រះកិសាវៈនៃលោកសម្ដែងធោណាព្រានបណ្ដៃបំពោះអីហ្នឹងមិនដោយមហាកុសលចិត្តទេគឺដោយកិរិយាចិត្តហ្នឹងគឺមហាកិរិយាណានេះខ្ញុំណាគាត់ប្រគេនត្រោះប៉ុណ្ណឹងដែរនឹងពួកកណាដែលសួរមិនអស់ចិត្តដៃដែរប៉ុន្តែតាមចំណាយល់វាជាចង់ដឹងថាខុសគ្នាអញ្ចឹងណាខុសគ្នាឆ្ងាយហើយទេណាតែមិនកើតក្នុងបធជនទេនឹងចំពោះកិរិយាចិត្តដោយគណៈកុនចាពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ព្រះធម៌សាសួរអីហ្នឹងគឺដោយមហាកុសលណាមិនមែនកិរិយាចិត្តទេហើយដល់យើងនិយាយពីមហាកុសលអីនឹងកិរិយាចិត្តហ្នឹងអានឹងគណៈកុនចាត្រូវកាត់សេចក្តីឲ្យយល់ដោយសមាទិដ្ឋិកុំកាត់សេចក្តីឲ្យខុសពីសមាទិដ្ឋិជួនកាលយើងនឹងគិតថានិយាយពីមហាកុសលអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើមហាកុសលអាហ្នឹងខុសហើយខុសនៃក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងធោះដើម្បីឲ្យដឹងមិនឲ្យធ្វើអីទេដូចព្រះអង្គត្រាស់ពីមហាកិយាឬក៏មហាកុសលមហាកុសលហ្នឹងកើតព្រោះអាស្រ័យបច្ច័យនឹងត្រូវស៊ីជ្រៅកន្លែងនឹងទីប្រជាទូទៅយើងអាចសម្ដែងខុសថា
dân trở tới miền mà của xóm dân trở tới chùm ra mà của xóm dân trở tới phương mà của xóm mình này mình dân này mà của xóm nó đòn prom đòi hai bề chạy được cái này còn cha đạp thô điện thô ấy nó cứ mà của xóm nó cả mà bị bàn sai cúc presama samput rứ sa va rơ bơ presama samput rứ có nà sa pramacha rây nung để lục miền bà tàu khổ xa lõ lõ kran rùm lực bồ thô rơi rơi để vừa ai lộn chá miền mà hàng của sao chất nâng cả là tạm bích dương mình ai vừa mà hàng của sao chất ở cả là bàn tỷ nè nâng dương kran là cực thể dương ấy bàn tay ở đây hàng sao nâng cả là chân bàn dương cực ở si chùm rơi tình tiết tới cho bà xin chỉ dương là vừa mà hàng của sao ở cả là chóc về để dương kia nên là nè thừa quỳnh những chân dân thuộc chưa leo đó đây dân thuộc ảnh sao là chất ở cả đang đây thảo ở đây ảnh sao là chất có cả đang pro ở sai hai bề chạy nên dân sẽ làm tao ở vô cái lại nâng đầm bầy bình đầu bình đầu mà sao mà tịch thạch bởi đây chỉ vắng nó cứ trâu ca môn kê mà bình đầu tăng vì tùm bông trời mình tịnh tịnh trời cảnh là bây giờ đào vô khóc không thằng mà không thấy bậc căn thấy rừng tảng thấy cả đường lên đạp nẹt đà nẹt đất tây mà bị nước cất thả nè cả dừa nước trời tạm bên ở đây vậy cứ sạt tài chỉ thố prùm riêng đây phải chạy thằng ở cái này chập đào vô cái lại nâng bán đạp thô riêng thô tới sọc mỏng đèn sẽ đạp cái lại nâng bán to là hô đèn to nâng sẽ từng ngõ mà bị miền khá luôn nè luôn đôi chìa nè nè để ở đây sẽ đạp thô so hay màu to nâng nè xong đây thô nhưng mà nâng cô rừng cô mà nhầm xuôi nhận nhau này nè nè ở đây đạp thô xót so, sập so, một to nâng nè đây thô đôi chỉ lục rùa kệ chỉ đào nè nhầm nhầm xua thôi ta ta xóm đại tử tỷ xóm ai mà bị qua đại ban đạp thô nè xóm ai xóm nâng qua thà lục to nâng thô nè mà bị qua đại đạp thô bậc cái này nè bậc qua qua thô còn miền từ tỏi hay còn đạp ấy vừa lấy tỏi chẳng để to năng nè sầm đầy thô bồ thô ấy nâng nhưng mình cua khăn cào năng qua đây nè mình cua chế đây bộ ma tới qua đây mà bị qua đoạn yul tại bậc qua yul ắt thế chỉ là tham bằng anh mô tình nè nè nên là đa yul được nó nè nên là đa yul được mấy nè chỗ đọc nóng á nè hay xem nổi tiếng không mà sưu bị ấy chứ ngày em sao khởi nhà lắm nè chết cầm khởi ngày cầm khởi thực đóng miên bồn mèn ở vầy khá thực đóng nè lúc ta sao nấu ông cha nè xua bị thực đóng nè thực đóng miên đập bay nè hay trong mơ thực đóng nâng chế bà lót nè lúc bòn bà sợ dù mềm trên nơi không xây là nít tê anh thì bài bị rô bọc cái bài tới từng đọc bài năng nè dừng nhầm nó người ở miền về phong hay có mình cho bà này chào vô hay này mà mơ hãy cho ngoài mùi ná anh đang sưu vinh nông tự động đọc bài năng có hóa xa mà tiền bàn bà mẹ anh cứ bàn bì nè bàn pi nó cứ tạm chạm máu
nơi lửa asana hay nâng phía cho mùi bần đằng ngày nhận bần mình prap kê tới nát thì tập prap kê thế nhầm nhầm tu tiền tập bần đằng ngày nhầm ọt tu tiền tiền tế bực nhầm vừa tập đồng ấy chẳng hạn nâng tập đàn mà nhờ nè bần tay bởi kê đăng tới bần tay cầm vừa à ca rạ đậm bởi kê đăng á vừa chật nâng bởi bạc cực cực nè nè chẳng không sạp thua dù sẵn đậm bởi cực cực chật nâng môn chôn cá kể lại nâng viên lùi từ tam à vị thi cầm và bỏ tất động nâng đảm bởi kê cổ rốt và kê rộp án đặc lùn ấy nè bộ bệnh tụ động nâng nâng nhầm cổ nâng lực bởi nâng bởi tay môn nâng thuớ sao chí riêu và chú bán lo nè hãy ọ rung chật nâng sân cơ mà y chật nâng viên tự bưng vì tự tự bưng lựa bịa thà tự động nâng hốt tự bà bà đập bấy dạng đi dạng nông chẳng tệ nâng đập bấy rửa xa có mọi kỳ lệ nâng chliệt ở cả kịp dân con bà dương cực dàng chứ các dân xa mà tiên sát có ai bà dương đà chẳng bán bộ ông đã xích hạ bọt bà nhạt mình ơi bị khóc cồn dì vô nè bà đại mình đồn mấy bà nâng tăng đập bấy kỳ ta xa tăng chất á nè tăng chất ở kỳ ta xa với bộ ông vâng sầm đai cái này nâng tra cái này nâng đầm bay ra xa chết rồi chết nâng về bạ ra xa nè nè gram mà cron chỉ vô ao chỉ bảy mình đốt mình chỉ sầm khánh đi nè để sầm khánh chết nâng về nực cực quăng nghiêm nâng đầm bay nghiêm nâng cứ đầm bay ở kia xa xa nâng vâng tra sầm đai đai nâng là bị khọt tăng bị tây tăng chết nè quăng nghiêm nâng đầm bay ở kia xa thì anh coi nghiêm rúm nó đặt tổ mỏng đấy nó rửa xa chết nè chẳng dừng rửa xa chết nó bàn tràn chiên rửa xa vầy vầy tầng o căn nhà rửa xa chết bàn hết rồi mình nói mình ở dưới đây sọc chết để cái cột cột bàn ấy chết tăng cột tăng sọc khà và hàng chết tăng sọc hàng chết tăng toàn tăng sọc khà và hàng cả tù miền chết nó bán tài nào mà nó sẽ đầy sọc nâng nè nâng gần châu rùm và nâng hay châm bùa bọn bà sọ dù mê nhận nè xa xua bị thụt đồng nè hay bà tăng chất vớ có thơ chẳng trách bàn bọn bà nâng sọc bị thật thụt đồng nâng cứ chênh màu bị khẳng đám nè môn nâng bàn tự động nó cứ bằng pra chung buộc bịa sân tọc xạ bằng bịa mệnh bịa sân tọc xạ nâng mà tự động ấy ná tự động nó cứ bịa xây điện tại chìa vọt rộng bọt nẹ sân tọc mình mệnh chìa vọt rộng bọt nẹ pra thân à liệp sạc ra tì chẳng dừng bọc xin chìa bụng bích ở bữa xóm nâng cái lấy nâng thả chìa vọt rộng bọt nẹ nà cứ chỉ vọt rồi bỏ cô lại nè sân đỏ dạng cây lê nó bị thở thức đồng nè ta tịch thệ đại chỉ tịch thệ cật tạ sàm bởi dốt nâng vấp bởi dốt miền ở vầy khá là lục rù nè xong ô bà con đến con chà tôi sâu văn bắt đồng bòn nâng còn chẳng đáy tịch thể nâng dân sẽ đạp máu chứ tụ tư chứ là tại mình toàn cắt sẽ đầy ấy nè tại tịch thể chứ tự sắc tầm mùi đầy đến nè tịch thể mình miền tịch thể chứ tự sắc bì ấy nè tịch thể chứ tự sắc tầm mùi cốt nè và xin chia sầm mà tịch thệ ông thố mình tịch thệ tì nè sầm mà tịch thệ ông thố ba nhà chia sạch hãy đọc mịch hà tịch sầm thố mịch hà tịch thệ ông thố tịch thệ chia sạch nằm mong hãy tịch thệ chia sạch nó cứ ạ cô xóa chia sạch mình mình ạp chia cả tạ chia sạch nè mình mình nè chỉ được sắc đại chỉ sau phần này ấy thì
cứ ạ có sao nóng ạ có sao chết sạc đọc buồn nó cứ miến nè tịch thể chết sạc nóng chi ạ cổ sao là chết sạc dân sẽ đạp cái lại nó là vô sánh làm châu sẽ nổ cái này con cha nè ai chết sạc nâng ai nè để cả rùm chờ mùi nâng chết bàn tại buôn đuông quận nè cứ lộ phép tịch thể cả ta sam bây giờ mình ai cả chiều mùi lộ phép tịch thể cả ta vừa bây giờ thế buồn đồn tiền lúc ai còn mình ai cả chiều mùi tô sắc mình ai cả chiều mùi mô hát mình ai cả chiều mùi chặt đợt tây tiền bản thì chẳng cả bán tay chiều mùi nâng lộ phép tịch thể cả ta sam bây giờ thì chặt buồn đồn vẫn nọ nè chẳng chặt nát để ăn miên lộ phép phẩm bảy đuống từng ăn lộ phẹt chặt từng ăn miên phẩm bảy đuống nấc chẳng lộ phẹt chặt né đai mình miên tịt thét lộ phẹt nấc đây chúng ta tịt thét tịt tạ sam bị dột áo về bị dột xong đầu lộ phẹt tịt tạ lộ phẹt tịt thét tịt tạ sam bị dột anh nấc lộ phẹt tịt thét tịt tạ sam bị dột nấc về miên tịt thét chẳng lộ phẹt né để ăn miên tịt thét chỉ lộ phẹt tịt thét tịt tạ vớ bị dột về bây giờ nó bị phá trả tự thách tại miền miền nè nè mình thấy vì mình tu tới cái miền nè nên chuồng cá có miền chẳng trái chuồng cá có ọt nè mình mới thà ọt tự thể hái miền miền nè chuồng cá ọt từng miền nè để tiệt phong nên cứ đôi chỉ lộ phép nông sao ta bản đạo bộc quân nông sản cất tiệt kia mình bộc quân nè và cho bật lô phẹt nông bật thoi chôn với nè nông bài rọp ấy nè để đăng thầm thoi chôn nâng cứ nà kia đây nà kia đây chân dân đăng thà thơ mai tới đăng thầy dân chỉ bật thoi chôn hay thơ mai tới đăng thầy dân miền lô phẹt tên thầy cái tạ sao bây giờ nè anh ấy dần riêng cái này con cha lục su nắng anh dần riêng và đạo tới nè riêng nông dân ôn nắng tới anh có lo nè tiệm tông nông mê riêng và bị thầm dần rung lực phỏng khan dù ấy họ bực con nát đến con cha nè nâng chẳng tịch thệ cả tạ sam bị dột ní dân mình ai đăng ba thà chỉ tịch thệ cái tạ sao mà dưới đất ban đại chỉ tu tới với cả đôi tham ở đá này chạc khổ khơ nhỉ thấy à dân miền đại bạn đi sai thà chạc khổ vì nhiên khơ nhỉ nè dân mình đại bạn đi sai thà sao tạ vì nhiên lư nhỉ nè dân mình đại bạn đi sai thà khiên lại vì nhiên thông khlân chi và hà vì nhiên đăng ro cai vì nhiên đăng phao tập viện tê men nhom tê viêm đai lên mấy nè dùng bay riêng thô máu mà anh đọc cho nó mấy nhiêu phải cho nam chiên ấy viêm đai thế nào ô khi nhom cay vì nhiên khi nhom đăng để chia viêm đai mấy nè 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 tịch thệ cả tạ sao bị dột đấy nè lô phe tịch thệ cả tạ sao bị dột nè cất thật luôn đấy lô phe đấy nè ở miền tịch thệ lô phe nè nè na để cất thạc luôn miền miền này nè để cất thạc luôn đời bà nhá miền này nè cất thạc luôn đời mà hàng của sao luôn miền này miền tịch lô phe tịch thệ cất tạ sam bị dột nè này anh lư anh khơi anh lư anh thông khlan anh đằng ro anh đằng phao tập bè nó cứ anh đời dịch đây bậc căn đó nè đời phe pin chặt đây không lư không khơi nòng thông khăn đằng ro đằng phao tập biển tuột tiền chăn ấy mà được tuột tiền là hà nó miền đại nó cực ta anh đi chi mà hà bình yên ti mua đi chi mà hà bình yên ti pi anh đi chi mà hà bình yên ti bấy ở đây đang ta ăn chăn anh nó mình chăn anh đâu vậy này bé cực thầm mày anh ấy cực năng nhóm ông cứ tham mến nhà anh mà bị lọt bàn đạp thô bàn xây để mình mến chị anh nè để cứ thả
ấy mình men ăn bò để phô hộp nó men ăn nhá ấy ấy đâm men chị ăn những bạn đăng đây nè nhóm người chơi than đấy bên này ấy để con thầy chị thiệt scroll này mơ tôi khơi này scroll viết này à ở scroll nó mà này thọ đăng tại đá nè nè scroll cứ pan nhá men nhóm ôn nè nè u u tè ho tè nhóm ôn đạn đầy lượt tổng mà đạn đầy lượt tổng mà nè ba rấn rưỡi ba sụp hơi tham mà đá ba sụp hơi bậc nhom mặt xu nè bàn tay lớn nó được nhom xu tới bàn đực là rừng mày này tu bàn nhá để đắng đắng rấn năng rừng đại bậc quan nó chia bò rầm mắt chia áp bị thóm chia thố đại bết cùng bông bậc quan à sai hai bậc trai hay rồi lột đầy cái nạn nó cùng bông bậc quan rừng năng ấy chia thiệt bệnh đó là bà nhà để scroll thả rừng chưa hết cái này để đỏ đỏ để thả anh đằng rừng hãy đằng rừng cơ và còn đang nó cần nạn này à đằng rừng này anh việc việc và còn đang chỉ à rộm đây là cụ xong đây thua mấy thằng chỉ vứt mình mến xong rạp huông hay đã bán đấy mày chỉ vứt ní mình mến xong rạp huông hay anh nó bán đây thà đội đội đằng rừng nâng á chỉ vứt đây bạn thấy bọn miền bản nhà scroll thả đằng rừng nâng cứ chìa vẫy về hôn hai đằng rừng này rồi bây nhóm ôn nó kết ra đằng rừng nâng mấy anh tê cả đau ý bạn thấy vì ọt đằng á vì ọt scroll là đằng rừng nâng á còn nó kết này kết bạn nâng cái còn bài đây còn bài chiêng ọt kết chẳng này kết thầm mấy anh luôn á hộp tu tiền ha mấy anh luôn vay vay mấy anh luôn kết nâng lo hay mấy nè mau bị khăng nó ngọt tam cá men mình khăng ấy bằng khăng đại lực mà như vậy là ngay khăng nó mà sẽ job là hốt nó tuần lấy mình plek mình ba nữa đó là ăn khăng plek ba này đó bây giờ khăng nâng cao đáng nực hơn chứ này cái đây ai anh khăng phong tạm bây khăng rồi hay rồi nó dừng việc bàn prà bịa tôi chỉ ra bà cài tôi chỉ đặt đây nè rồi là bé à lấy mau pi tô sạn đấy mau pi cổ sao lại chặt cá nè vừa mới mau pi nhôm ôn nâng còn ba đây anh mau pi về bàn sẽ đạp thô điện thô chẳng cổ sao lại chặt nâng cả là hay còn bên đây thả trả đằng scroll bờ sân chia bản nhà mấy nó mấy scroll bịa cái chế sạch tia rom đại cùng bông bạc quạt tạm phía để chia nó hay chặt đằng rương scroll nữa scroll pin nữa nó ngay ở bên đằng là cái chế thì bạn để chặt đằng rương thì bạn bạn tu samma tịch thệ bồ đề chỉ vắng việc đại dual trời tây mình phải làm kết đấy nè, phải làm vô là chất đằng rương kì chê, kì đầy ao kì bẩn tô kì tha chất đằng rương, mình mềm dương đằng để vô là chọc lại đằng ba này nè, vì mềm dương và cài kết đấy, tại chất đằng rương, có là chất đằng rương đằng ba này nè, nâng để thà mịch hà tịch thệ nè, rương gật tịch thệ xăm và dốt nâng về và căn là chặt đằng rương này anh ta chỉ dễ ngỏ vì ở bàn scroll là chặt đằng rương nó cứ chỉ chặt đối xâm nua cả đại quân cha xả xu chẳng nè em miền xâm nua tiếp xây về với anh ở sâu máu đang tròn cái lại nè xu thầm ấy ở đây nhóm cả đại bất chìm miền hiệp tre o sa bay xả thụ xả thụ nè để bàn khởi vị thi lại on Facebook xả thủ phần tập một tiếng nhầm ăn on thì cái đã xì mò nằng xì mò nằng mày xì thò nữa nấu miên tiệt nè chẳng ở nhầm ăn ta lại ta sẽ tịnh tịnh sân mắt rồi miên có miên à cái lấy mơ tra đến sông tô nhận nhau phong Facebook nên cái này còn trẻ
mình chỉ chế đăng ấy chuyện nhận nhôm cả nạc cũng chả tế còn thể ngày này ngày nhầm nà riêng chẳng tới có riêng cho mùi cả nạc cũng chả chẳng tới hay à, con chào ông cụ sáng nổ thầm cái thái tích tiện tiện tông nâng con chả lục xu vì tịch thể cất tạ về bởi dốt đây nâng tịch thể cất tạ sang bởi dốt nè chẳng tận đóng cả ba nếu ba sợ dù mê nhận xong rộng chơi à, xong rộng nè mọi người đây sau khi mai mấy sau khi mai có chẳng với tận đóng sợ xua sợ tận đua tận đóng bàn và mán mà nhầm nào sợ tập pi nè trời hết tận đóng rồi ba sợ ba cái cứ miên pi nè ngay ai xem mà tiền bàn chẳng vật nào cất nên cái sự mà tiền bán ấy còn tham ăn ở cái đằng đó tự đóng bài sự mà tiền mà nó cần thế cứ biến cái đằng đằng bàn về chiều mục tụ hay được cái chiều mà chậm hay chẳng đầy được cái riêng thôi tự đóng mà toàn bàn sự mà tiền tự đóng bền tén nên cái miền này mà cái thà ra sao vuông vuông nó cứ riêng tức là phần hạt và to đó nè đã bày ra cái xua để tự đóng chẳng đấy nó có chỉ ca bàn to vuông là tam cầm bìu sư tầm nhẹ rồi đây bàn to vuông nó bàn cái thà đang bây giờ đằng thà đặc biệt tự đồng chân tới cái score tới nó người đã xa tháo đi tự đồng có bây bạt tự đồng chẳng á nhưng mà thà tự đồng nó ở ở miền nhà nạt đằng đặc biệt tự đồng chẳng có lục bằng hai đặc biệt tự đồng đằng đây chẳng được mà tiền nữa mà tiền để chế tạo na để hỏi đăng nữa đăng là bây giờ school chiều vuông tầm no to bạch trà chôn tầm non cào ấy phần năng đề hay đó tới thật đông để tới mà tiền ta đào lủng đập nữa ai mà tiền ban để thật đông nào để muối để tiệt tồn khné ấy chẳng để chỉ cả mà tiền thật đông pi thật đông bay đôi chữ bận ba thật đông ấy chẳng nó cứ mà tiền trên để bẩn bạc để đồng hay đòi chăn và màn tê các bà đây bị thay chăn để không phải thay cả thà nó là lưu sầm đại thay chăn một pê đến mà cái thà sầm đại dục pê bắt từ đó là hai trọng à, đừng vào mặt đó đâu các bà đấy bàn tay pê vì lý đấy trên chăn miền pê nạ đây mà tiền mình men xem mà tiền đặc biệt e cả nó cứ xem mà tiền đòi cả bận bàn cả trời bận bàn chẳng chẳng đờ miền cam thị bồn ấy cả trời tại bận bàn đấy chẳng thầy trong đặt thịt đống cứ mình bàn bận bàn phần ngày ngày được đặt thịt đống đấy men miền tô miền tây ấy chẳng thế vậy còn tham mình bàn ăn là xong và thay phần ngày hay ai ắt thật than bắt đầu tiệt tới hay sa mạc tiệt bắt đầu tiệt tới nhưng ra xa chia bộ bì này to tiệt tới bắt đầu một tay tới sẽ đồng biệt bẩn bàn hay đó sẽ đồng rộng khổ mũi nâng nư bì riêng tăng bẩn tay tới hay bà riêng xa ra tới vô bì để đạp chư buồn bạc đào một đập đào nữa tận đây cái này nó cứ thằng ngựa này về chất phlư chất ấy đấy từ vô vọt ở phlư này nó cổm đạp chơi nó đây nó có mà tiền thật đồng chẳng đài nó có thể sao đam bây để sao vuông đây thật đồng chẳng nâng tại bà sự đồng được sự mà tiền là tăng răng bên thế là nó được nửa bì đài trừ người ta dùng pri miền tiền những bạn pri khác đam chơi từ bốn năm một mươi đam đọc đam đọc dùng pri đây đó mà tiền để miền pri chơi đúng lúc từ cuồng nên không tin được ngày tới phần cái này đây mà tiền cái này đầu tiên đôi chia bạch trái lúc từ bằng school bằng ấy chẳng đầy chẳng đang được trong thời máy potica đang à, mà hạ ca để lúc mà tiền đóng lúc từ mơ cái này thì bạch trà nó cứ cái này đột màu đột ấy những về nơi đường prì hay miền sơn tây mà nè thì nè nơi chăm ra xa nó về là cái chùa đột
ấy chẳng tới cái ao lùi ấy chẳng tới đột chẳng tới chẳng được không thay mùi nó mà hạ cá lúc chùa từ rồi vô chùa tới miền mình sẽ đây mình lại chỗ tệ sập nơi về lưng ghế đó về vô tới đã nơi về giúp là mồm nó mình toàn cua đào ca bị chà rắn ai mình sọc à được lại nó đào lục chùa từ có mình cả cả mặt hàng chùa từ bị chà nam mời nó ăn mình cả mặt hàng cả lắng lục trên một vị một đào trắng có bàn sợi dây nâng đào bề bề lìa tới đột nữa bàn prap lục bàn prap tháp bề nào để đột hay khơi cả ra chẳng bắt những cái môn lục từ mười đồng tiền chẳng đào bề trắng có sợi dây nâng đột tới bề từ chia một cục một pì là đột chia cô pì là trắng lục chùa từ mười đồng tiền tới khơi thả nó cả ra nâng chẳng đã đặt lục một cục pì là mặt đo nơi cam bát than vị trà rana này là sốp năng ảnh lúc có xâm rạch mẹ phô là bên đường đầy nâng rừng thuộc đồng để lúc bàn vị trà rana này tạm tì bạch trà chẳng nâng xâm rạch đôi sẽ cái đầy khởi thế và tạm biệt thạc thá rưu miền chức mập và bỏ ruột ở tiền nâng bàn sẽ cái đầy thà lúc để chô tê cả lại tiên nâng cứ xông chức mập kì là xa tì cả lại xuân cả lại thạc lại xuân kì nâng lại đột khám hỏi cái đó bạn đã tới tập sống cho bảo kê chẳng đáy vô đang bây kì đăng thà nè để chô tì nó tới tì nâng mà đăng thà mà đủ là o rửa cọ chẳng đề đang bây kì bàn đi ca tới tàm anh nhà thù nhàng tăng phí xa mai bột cám nó miền chẳng đây lúc xa mà tí lúc mà cất chẳng đế lúc chạy tài nì môn chô tới tì cô chó đòi lúc mà bàn bà chà nà bì chà bà bọt ấy chẳng đề chẳng bàn nè đại diêm sun xiên cái lại đốt khmer xem xem nưng cái chuyện ta ở prap cái nè diêm nơi cái lại thả cái lại đốt khmer cái đó ấy cứ ở prap cái bạn đăng về với liền để từ bị cha na chồ đồng mưa cái đó ấy cứ đòi là bạn đăng chẳng á chẳng cứ buồn từ trẻ tiền phơi lốp phơi bảo rót nưng tì cái lại nhà thuần đấy hay nưng từ chế tiếng phlâu thọ tiếng pì giang nưng ai chăng គឺ pê 5 nati tiệt pa nưng chốh nưng som anamutani som anamutani sa thu som opakon tiếng khana kon chah ang kru sau nou chnai chompuh thư dong tên na som opakon hay nưng ai srai chriel tae nưng khnong sai la nites visuddhamya kampi ti 1 nưng mien athibai pi roh bos kbai na hay nâng ngay xong ở con này thằng mà nè nó mỗi đường chặn rẽ mày nè xa xa chỉ là thật là hay có xa xu cảm bị thị ní nơi ngày nạc là lục rù miền đã ngày ní hay nâng ngày ai ngày ní cứ ngày xa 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 ngày xa ngày xa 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 ngày xa mà ông phòng bốn xa xa nè sập cây đôi khi này đấy nó ổn mà nè mùa sờ đòn nó nơi cây ta chẳng ngại nè bàn tay sờ bài chết nè bật chế bị ruột nè xâm lập bột bỏ sát đền nơi chẳng ngại đôi chỉ nhóm ba chế đa nơi bật tê cây nè cây nè chẳng ngại nhóm chẳng ngại chẳng kỳ nơi nít vậy nít cứ vậy bị tì cầm lòng bệnh tử nè nơi nè có chết đấy lời nó Facebook nó tệ tồn khi này chẳng tới đợi cậu son lại chết tận nè nè những điền bị khnề tàu vinh tàu mau và miền bờ sông lục sông đài thô hay chết đào đời trả lời nó còn miền cái này còn cha ông kêu chặt sẽ chết lục có lại tạm Facebook đài để tại vùng ở vùng những tới ở bản châu tới tại lục châu mau mạnh đài này một lần lục từ sâu hoa lục chẳng tới có lục chèn từ bên tới hay này mồn nó có lục trồn màu nè lục đại trồn màu nè xong bà sơn chơi lục chả lưới có thoại cùng vì trong ngày phong đại đến nâng tam vị thí miền tây ngày miền tây pi ngày đó mà tết cứ ngày sóc hay ngày sáu xa ra đầm rết
trời nâng ngày sáu ngày tết sọc mày sau cái đấy về đội nữa nữa bên mong bùm buồn sọc mày buồn bực đỏ mong đỏ mùi rồi mà màu bất trai bị đỏ mà màu sọc xa bè bị thom nâng chỗ rùm chả là ai xin lỗi chẳng tay nhận nhộm sửa tất nhầm mơ khơi chả là ai thơ mơ mình khơi có xong khăn tay phải tốt nè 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 cả nà con chả nơi khang cái đá màu chết bộ mùi bất ngày sau nè này nè chứ cái đây đó màu của mùi bất này nè nè đuồng chẳng được mấy nước này nè này lửa mê nhé đuồng đuồng chẳng được mấy mà này lửa mê nơi à là mong rồi xã thu nâng ai xong ạ nó mô tình nè anh à, mong tập của mùi bật chẳng trời ngược mong pram bạc này lắng thô chô mong nè nâng ngày sáu hay ngày tết nè sọc máy à là mong mong của mùi chẳng trời ngày sáu tết à là mong à. Nè chẳng o của con hay mà ông gần đó chẳng xong trị o ạ nó mô tình yêu sống ao nhận nhau cái này con cha bật bỏ sát sắc xa vì chịu vật bật nè đôi chia lục rù chia mình cha cả sầm đài một lần nè chịu vật nên mình mệt sầm đạp huồng hai tê nè chịu vật nâng cái về từng mưu nhưng vừa bạn sẽ đạp nè đôi đôi khơi nâng mình sầm đạp huồng hai tê lư nâng thùng khăn nâng lư ấy cả đau thùng khăn ấy cả đau đằng rô đằng pha tập bè nè cầm bông nó cất nó cứ chỉ chỉ vật này nâng ai chỉ vật nâng ai đâm mình men chỉ thô để trâu hôn hay bất cản tê chỉ thô để cua đào ca sặc sẻ rồi khơi mình chỉ đi bên chất men trâu để khăng ấy trâu để so pe nâng chân vừa đặt chân đặt toàn trâu nè đặt chân trâu đấy khơi như rùm mình chỉ đi bên chất vừa men so từ và đau y tế cứ chặt để vừa cách khởi như rùm mình chỉ ti bên chặt nâng chặt nâng miệng chỉ thầm mà chiết mũi để vừa tiết sơn nạ cách khởi như rùm để mình chỉ ti bên chặt hay là anh nít thà rộm đó chặt để khởi như rùm mình chỉ ti bên chặt là nâng chặt nâng miệng miệng cua đó ca sắc xa chẳng ở khởi nó chỉ chặt để cả láng vừa cách khởi chỉ lô chỉ vết để cua đỡ ca sạc xa hay mình và cánh nóng chất khơi này tha chỉ dương đồ dương lư chẳng dương chết thì nó cứ tới kia đây ao dương hai kia giờ sao dương hai tam biết đó thì chất lư chỉ thô để cua đỡ ca sạc xa dương và cánh hay sai bắt đây cúi tới cao tục năng lùm ba năng dạ dạp tư tại tam biết ở nè thô năng cua đỡ ca sạc xa tại mà giang cốt đau sự tệ vật hàn và để bạt đến rất lực khơi thì chịu thua cả Israel phải chạy hết cột luật tới ở đây ở miền sát bắc quân tu khlu nè tăng nơi tê nè những sắc sàn ti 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 chẳng đến nông chỉ vật dường nông miền đây lo chẳng nông tê nè miền chạm bạch từ cao vô nè ti ti nông ruồi khlu mong đến nè ruồi khlu phật cha tục phật cha cùng qua à phiền tiệt xa cái đau của hai nông chịu vật ní lôi cạm mẹ prạ trò sầm bắt giằng na mình à chui bàn đi nợ miền dùng có miền nè miền trọp rọp mình ó coi dùng mà dùng được ấy nè nhớ không nè miền trọp rọp ó coi dùng dùng được ấy thằng nè cro đó dùng pro quả trọp cho nè miền trọp rọp ó coi dùng đấy nè miền vô nè khuyên nạp riệp tâm bán nấu ra lòng bạc chất chuồn chào chê kê chê ai đây ai kê đây ai bình nào bình này mên tên tới đây ai khi nhóm ra được khi nhóm bọn xo chê khi nhóm đây mấy nè anh miên bọn cửa cốt tôi tưởng đá không chú à thì đây sọc pin nợ bầm ra một tí nhưng mà mấy nè luôn anh sọc của bên mấy bên đây mà ấy từ chê cái này đây ai nằm ra nữa hay xuống từ đây ai nằm ra nữa nằm bậy nằm bậy từ đã ông sọc pin nằm ra nữa tiếc á ôi nằm ra nữa ôi sọc mà anh mà anh thương chắc biết mình trai chết anh đi
mẹ rư mẹ chết tự tiêm tia cho bà sẽ đây vì sọc vì kê má tam bích riêng nơi không chỉ vật này ta sắc xa vì chỉ vật vật nó miên trăm mạch trời cãi nè mùi cần nạn nâng cư chỉ thô để cô đỡ ca sắc xa chỉ vật nâng để lục rù chìm chà ca xâm đầy mày nâng bì rô nhưng đạp thô tới bì rô tới chân ngọt 300 tiêm tia sẽ đây sọc cái thằng cái thế cứ dừng sắc xa pi chỉ vật vật này anh thấy ở nơi sẽ đầy bậc cánh ca đời mình bậc cánh này anh chưa sọc ngô mà mình bàn xây từng ở nông lộc này để dừng trời ca hay bàn máu từ sọc tới ở đây bàn ấy máu có ở sọc đấy bên nơi trời ca tiền và sẽ đầy trời ca nước đôi bờ sột mình nước về chỉ tục chỉ thô để chọn sạt lô tục là nông lộc này hết á cứ sẽ đầy trời cá sẽ đầy bật thân à nâng ai nà nâng bật nâng ai đến sông à nông mô tình đi nâng con chá sông thoại anh cung thêm con chá môn màu cà rồi hãy thoại anh cung lia thầm ở đó ớt tạ mang kê nạ vôn tê hàng bà tạ bàng sông vẹ rốt tạ mang bột thê yô khá lị tao tô